والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. Em giştin ku derê Seyda? Em giştin قال وجميع هذه المقدمات جلية إلا مقدمة واحدة. Em em giştin wê derê. Eh, Şimdi me got ki esas dava ev e. Yani ku boşluğeki de alemê de hebe sonsuz be em vê tiştê sonsuz divê alema dünyayê da sonsuzî tune ye. Yani Am ser viya xeber didin. İca em tînin ji viya re me çar muqeddîma gotine. Yek jê muqeddîma ula ev bû. Û got ki em negiştin serê إن الأبعاد الغير المتناهية لو لم تكن ممتنعة. أبعاد غير متناهية أم دبين تننة. أبعاد من بوشتها من متناهية. أجل نم ممتنع بن تلقى في نقطة واحدة ديالم كي جبني ديواري قصر بوسط ديالم تمام أو الدحب Dengê te çû, dengê te çû. تمام شو أنا شو Ana başa vay vay. Net bike bira nêzî te be net be deyne jî ki bikeys bira dengê te xweş were. آه تمام أو في قاوي چاو جوان هر دو خطا. یکی em bikişînin wekî di tîpê muselesekî û em wî dirêj bikin îla xeyrî nihayê. Dengê te çi çima wisa dibe ew? Wala gere dengê min neçe ya. Ayrıca tamam mı? Tamam mı yanına? Yani Peki. Dûre kûre dengê te ana ji kûr da te ya. Tamam, normal mi? Heh. Ev ya iyice baş be tamam mı? Na wala ne tamam e. Subhanallah. Ana ne tamam tamam he. Na na. Dengê te dûre çişkî bû te te tişkî kiriye. Weka ku bêz mêzkî li ser aparlo te be, mikrofona te be. Valla tişki nabinim ne zaman. Azica ne kadar nüti kevmeki. Naca ew gel millet وجد بينما بعض تتزايد بقدر واحد من الزيادات مثلا يكون البعد الأول ذراعا والثاني ذراعا وزائدا عليه بنصف ذراع الثالث نظام بنصف ذراع أو بيا حتى sonsuz. Bu يجب أن يفرد بين الامتدادين هذه الأبعاد المتزايدة بقدر واحد. أظن أبعاد تفس كيوان بمقدار كي إلى غير بقدر واحد تف أم تشجي كده هل يكيد جي كده جي كده جي كده أم ببن إلى غير النهاية. Yani سيكون هناك إمكان زيادات على أول تفاوت يفرد بغير كما تشجي جي كشان يجوي نقطة أو أم جي دبن أو أم ببن ببن إلى غير النهاية. آها. اليك جاء إيش أن كل زيارة توجد فإنها مع المزيد عليه قد توجد في بعد واحد. وقتا تمام الزيادات بعدك واحدك دابن ويقافيكي دك لازم يخو تمام هر تمام حبو حبو وان بعدك دابن دك لازم يخو تمام بعدك دابن. أي يا خبر أبا تشارة. Oldu. إذا قال وجميع هذه المقدمات جلية إلا مقدمة واحدة. تك مقدمة أشاران جلية إذنك تجلية. يعني تشكي دري ببي سوني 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 تي حدود كي جرا تشيك. Yani حتى حدود كي تشيبو دمك بو قداندن إكو بو قداندن تكو قداندن تنه قد تنبونا قداندن بو تشي بو yanlış. إذا جو وهي قوله قولنا لما كان بري بري خوش میکروفون تفتني جار كده بري خو إذا كي أوسا. Çawa ye? Ana tamam e. Ha, ê berê te bira daîm wisa ba ha. وهي قولنا لما كان كل واحدة من تلك الزيادة حاصلة في بعد. Tamam. Temamê wan ziyadê ku em ji hevdû ber hevdû dikişînin, em ji wî ji wî zêde dikin, ew ya ji wî zêde dikin, ew ya ji wî zêde dikin, bi zîraa, bi nîvzîraa, bi filana, bi bêvana, tevamê wan hasilê fî bu'dîn. Erê. Temamê wan kulê wahidekî wan di boşlixekî de bin, wecebe en yekûnel kullu hasilen fî bu'd. Wexta ku tek û tekê wan di bu'dekî de bin, wê gavê tev ser hev jî di bu'dekî de ne. Erê. Wisa dike lazimê xwe. A divê kî di vî de xerabî heye. Çima? Fe inne lil mutalibî en yutal lil mutalibî en yutalebe aleyhî bid delîlî. Ê ku bi taleba ku temamê evananêka di bu'dekî de ne û ku temam di yekî kulê wahedekî di yekî de min dêmekî temamê wan jî di yekî de ne. Tev jî di yekî de ne. Ê ku vê del viya talebe bike gere delîla viya jî bîne. Delîla viya jî bîne. Wa hadhil muqaddimetu în emkene îsbatuha bil burhan. Eger ev muqaddîme îmkana ku îsbat bike bi delîl, îstamara zalîkel burhanu. Ew burhan dewam dike. Ve îlla seqete burhan seqet dibe. Ê tu Tamamê wan di bu'dekî de ne, hev û hebê wan di bu'dekî de ne, ku bike lazimê xwe tamamê wan di eynê bu'dê de ne û ev bu'd jî bîlanîhayete îsbata viya tê bi çawa îsbat bikî? Tu çi sanî ku tamamê wan di eynê boşlixê de ne, ew tek û tamamê wan tek û tekê wan di eynê boşlixê de ne, dike lazimê xwe ku tamamê wan di wê boşlixê de bin. Têviya tê çawa îsbat bikî, tê çawa li hevdû bigerînî, ev ya ê ku vê dawê bike gere îsbata wî jî bike. Ew qad. Îca ev ya ya şarh dibe, dibe ve eqûlû ez dibim ku innehu lem yec'al kewnel kulli hasilen fi bu'din mu'allelen bi kewni kulli wahidin hasilen fi bu'din feqet. Yanî ku heb û hebê wan di bu'dekî de ne, dike lazimê xwe ku temamê wan di eynê bu'dê de bin. Ev ya nika innehu lem yec'al wisa nekiriye. Wisa nekiriye. Lê bel ce'alehu mu'allelen bi kewnî negerandiye kewnul kulli hasilen fî bu'dî mu'allelê bi kulê wahidê di bu'dê de ye. Wisa nekiriye lê çi kiriye? Bel cealehu kewnul kulli hasilen fî bu'dî muallelen bi kewnî kulli wahidin ve kulli mecmu'in yumkinu en yucede eyda hasilen fî bu'dî. A ev ya yanî di ortê de hinkî kêmasîkî wekî ku heye. Yanî ne ku divê divê her grûbê wan gere di wê di wê boyûtê de be. Navê ku temamê wan bi hev re di wê boyûtê de be. Wisa divê ne? Yanî ku temamê wan hasilê di bu'dekî de bin. Ku temamê husûla wan di bu'dekî illetê ku kulê wahidê di bu'dê de ne wisa nîne. Bel çawa kiriye? Bel muallelen bi kewnî kullî wahidîn Mu'allelen bi kewni kulli wahidin ve kulli mecmu'in yumkinu en yucede ew mecmu'ê ku îmkan be çêbe eyda çawa kulli wahidê hasilen fî bu'din yanî kulli wahidê û kulli mecmu'ê ku yumkinu en yucede hasilen temamê wan hasilen fî bu'din feqet. Fî bu'dîn a wisa kiriye. Wel fadîlu şarîhu şarih lemma ceale qewlehu ve eyyetu ziyadatin emkenet geyre mutealliqetin bil muqaddimeti rabi'ati çimkî muqaddîma rabî'a li piştî wî vî kelamî tê. Piştî wî tê. Ji bo ku şarihê nekiriye illetê Ve eyyetu ziyadetin emkenet geyru mutealliqetin bil negerandiye baxliye bi muqeddîma rabîe hasele lehu hasil biye şarihê re. Min tezkîrihil mezkûrî ve nazmihi he? Ha di an de tune. Hî tune. Na na hasale lehu min tefsîril mezkûrî. Min tefsîrihil mezkûrî ji tefsîra şar'ê ku zikir kiriye ve nazmihi el burhane ala wifqi tefsîrihî hasale muqeddimetun geyru celiyetî. Fadilê şarih wexta ku gotina xwe yê we eyetû ziyaretîn emkenet ew ya balemişî bi miqeddîma şara ve nekiriye. Di pêşiya miqeddîma şara de zikir kiriye. Piştî ku nekiriye, wê gavê hasil biye ji Fadilê Şereh re min tefsîrîl mezkûrî min tefsîrîhil mezkûr ji tefsîra Fadilê Şereh ku wî ji Fadilê Şereh zikir kiriye we nazmî el burhane û wî a wî ku wî xwe re burhanê daye çêkirinê ela wifqî tefsîrî ser wifqa tefsîra şerhê hasil biye muqeddîmetun xeyrû celliyetî. Miqedîmekî ne zahir hasil bîye. Yanî tu li wê miqedîmê li vî alî dikî, li wî alî dikî, dikî nakî li hev dernakeve. Eger yanî muxlaqtikî ketibe îbareyê musenifê jî bela tefsîra şarihê ye. Wî li gorî xwe tefsîr kiriye wisa çêbîye. Lê heta got ve eqûlu qewluhu ve eyetu ziyadetin emkenet hiye mutealliqeten mutealliqen bima cealehu muqeddimeten rabi'eten got dibe ku ew ha be. Erê. Ev ya ji xwe re wisa tefsîr kirî. Halbukî ev ya dibê na. Erê. Ve ema alel wecî lezî fessernahu wekî ku me tefsîr kiriye feleyse kezalike. Belê. Ev miqeddîmekî xeyrê celîye jê dernakeve. Belê. Çima? Liennehu îzâ sebete husûlu kulli mecmû'in mewcûdin fî bu'din. Husûlu kulli mecmû'in mewcûdin fî bu'din. Belê. Temamê mecmû'ê ku mewcûdê di bu'dekî de ne. Erê. Ve kullu mecmû'i ziyadatî li xeyril mitenahiyetî Ve kane mecmû'u ziyadatîl xeyril mitenahiyetî mecmû'en mewcûden, mecmû'ekî mewcûd be, wecebe husûlû eyda fî bu'dîn. Bi gavê husûla wî mecmû'î çêdibe di wê boşlixê de. Belge tu sabiya bêje seyda? Dime emma alel wecî lezî fessernahu ku me tefsîr kiriye. Tamam. Ev ya wê gavê çawa dibe, ew wekî tefsîr Weka tefsîra şarihê Fadil nîne. E. Wekî na ew dibê kî ve alel wecî lezî fesserehu şarihu la yekûnu lamu lamu la yekûnu lamî te'lîlî fî qewlî li'enne mu'allelun ve la li'îradî lafzetî enne wechun. Ew wisa gotiye. Îcar pêşî re eva dibêje. Ve li'enne kulle wahidin mine ziyadati ve kulle mecmu'in mina mewcudun fî bu'din fe izen yumkinu en yucede bu'dun yeştemilu ala mecmu'i ziyadatil mumkinetil gayril mutenahiyeti. A îbarî ev. Îcar dibê ve emma alel wecî lezî fessernahu ku ana vê îbarê ku mon xwendin feleyse kezalike wekî ku şarih çêkiriye weka wî nîne fadilê şarihê. Çima? Li'ennehu izâ sebete husûlu kulli mecmû'in mewcûdin, mecmû'ê mewcûd husûla wan fî bu'din. Ve kâne mecmû'u ziyaratil gayril mutenayeti mecmû'en mewcûden, ew jî mecmû'ekî ku hebûyî be. Û wecebe husûlu eyda fî bu'dîn, husûla wî jî eyda wekî tewa ku mecmû'eyê ziyadata di bu'dê de ne, ew mecmû'eyê mewcûd jî ew jî eynî di wê bu'dê de ne, a wisa çêdibe. Çawa yanî mesela ca teswîra wî çêke? Binê ewilî a ewilî viya îbarê pêşîn ku ana me got, Qewlu feyumkinu en yekune hunake bu'dun yeştemilu ala cemî'i zalikel mumkinî qadiyetun mu'alleletin bi qewlihi enne kulle ziyadetin feyekunu hadel fa'u cewaben li zalikel lam ve yekunu teqdirul kelamî ewha dibe ve li enne kulle wahidin mine ziyadatî ve kulle mecmu'in minha mewcudun fî bu'din kulle wahidin mine ziyadat ve kulle mecmu' tev. Ev mevcudun fi bu'din. Tamam. Fe izen tefsira şerhi ev e. Yumkinu en yucere bu'dun yeştemilu ala mecmu'i ziyadatil mümkinetil gayril mütenaiye Tamam. û şamilê şert teva be. Ve ala hadel vecihillezî fesserehu şari'u la yekunu îcar lam illetê wî nîne ew tiştî dinê ka ya dibêje. Ev jî eynî wî li ser wî. Ve emel vecihillezî fessernahu ku me tefsîr kir ku ana min xwendin feleyse kezalike wekî şarihê çênake. Çimkî çima li'ennehu îzâ sebete husûlu kulli mecmu'in mewcûd tamamê mecmu'a fî bu'dî. Seyda, Binê li'ennehu îzâ sebete husûlu kullu mecmu'in mewcûdin fî bu'dîn ve kane dewam dike ve kane mecmu'u ziyadatil Xeyril mütenayeti mecmu'en mewcûden Erê ha ew jî wecebe mecmû wecebe hebe. cewaba wî tê ha wecebe husûluhu Tamam. eyda. Wecebe husûluhu tamam wacibe husûla mecmu'ê ziyade xeyrê mütenayiye wacibe husûluhu husûla mecmu'ê zaidî xeyrê mütenayiye husûla wî jî eyda wekî husûla kulê mecmu'a husûla mecmu'ê mewcûd jî eynê hasil bibe fî bu'dîn tev jî hasil bibe di bu'dekî de lazim tê. Belê. Yani mecmu'ê ku mecmu'ê ziyadeyê xeyrê mütenahiye û kulê mecmu'ê mewcûdê di bu'dê de tev mewcûdê di bu'dekî de. Yani xela yek. He? Xela yek e yani mesela deqek ez olam. Yani firqa Xela yek. ya û ê dinê çi ye je? Ev ya ev ya tev dike yekê. Li gorî şarihê ê ewil binê ewa ewil ewa binê ewa got. Lew ennehu lem yuc'al kewnul kulli hasilen fi bu'din muallelen bi kewni kulli wahidin hasilen fi bu'din. Kewnul kulli hasilen fi bu'din muallelê bi kewni kulli wahidin fi bu'din illetî wî nîne. Ha. Yani ku tamam di bu'dekî de bin gere yeke yek jî di bu'dekî de bin. Wisa Ebuya wê illet hebû ve nezelqandiye. Ha. İcabiyat ve çi? Bel cealehu muallelen bi kewni kulli wahidin ve kulli mecmu'in yumkinu en yucede eyda tamamı wana hasilen fi bu'di. Ha. Kullu wahidin û kullu mecmu'in hasilen fi bu'di. Yani. Ya ev ya ser wahidê nabêje. Dibê kullu mecmu'ê mewcud Ha. û mecmu'ê ziyadatê xeyrê mütenayiyê ku mecmu'en mewcuden evana ew ya kire kulli wahidê ev ya kire mecmu'a. Ha. Tamam. Ferqa man eva. Tamam. Tamam. Sümme kale. Evet. Tepeyra go misenif ana tamamıyla maksada wî jî çi ye? Maksada wî çi bê du siba sê siba jê me bixwînin maksada wî jî bu'dê xeyrê mütenahiye tune ne. Nasıl? Mesela ev e. Yani ev uzay ku sonsuza kadar diçe dibêjin tişkî wisa tune ha. Sonsuzluk tune ha. Ji uzayê re jî sonucekî heye. Sonucaki. Yani ku ev sonsuzluğu ku derxistine ev sonsuzluğu newse yanlış yani. Tamam. اعتقادا مجي yanlış. Tamam. ثم قال لما كانت هذه القضية قضيته عن الحكم بوجود بعد يشتمل على جميع الزيادات غير بينة قصد إثباتها بإبطال نقيضها. Ev qediya gotina hukm kirina bi vücuda bu'din yeştemilu ala cemî'i ziyadatî. Yani bu'd ki heye çiqa zêdebûn çêbin tamamê wî di wê bu'dê de ne. Tamam. Wê boşin. Ev ya tişkî açık nine. İca ji bo ku ne açık e, qesede isbata vê qediya ku tamamê bi vücuda bu'dekî heye ku şamilê ser tamamê ziyadatî isbata wê bike bi îbtalî neqîdiya. Neqîdê wê îca bîne xera bike ku bêje efendim wa bu'dekî û şamilê ser tamamê neqîdat. Tamamê ziyadat. Ve illa. Eger em bibên bu'dekî şamil ser tamamê ziyada de tê ev ya salib sabit nîn be ew ê çi sabit be? Neqîdê wê çi sabit be? Feyekûnu îmkanu wuqû'il eb'adî. Bu'd nîn be ew ê ca eb'ad hebe. Yanî ku bu'dekî şamilê ser tamamê ziyadata bê nîn be ew ê Gere çend bu'd hebin, gere çend bu'd hebin. Îlâ heddin leyse lizâdi aleyhi imkân. Eyda wisa hinkî bu'd hene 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 heta ewan bu'da wisa pir in pir in pir in kî yanî ku ji ziyada çiqa çiqane ji wan re çiqasin îmkana ku çiqasin jî tune ye. Qale el muradu minhu gaye jî ev beyanul mehalillezî yelzemu min edemî bu'din yeştemilu ala cemî'i ziyadatî. Yanî gaye jê jê ku ev bêje ev ya mehal e. Wexta ku tu bêjî bu'dekî şamil Qale el muradu minhu beyanul mehalillezî ew mehalê ku yelzemu min edemî bu'din yeştemilu ala cemî'i ziyadatî a ku Ji viya wexta ku ev ya mehal be, ev ya nîsa be, îca ku pir bu'diyet çêdibin, a ku ev ya mehal be wî ya wexta ku yek nebe dibe ê nêka qena. Na na yanî dibêje yanî ku em bêjin bu'dekî şamilê ser temamê ziyadatatê tinebe ew ê ji viya çi lazim were? Ew ê mehalekî din were meydanê ku çi ye? Gere îca çend çend bu'd hebin. Çend bu'd hebin a. Ê hal Fel mana. Çend bu'd nabe vay bu'd kî em dibên heye tu wê bu'dê qebûl nekî gere tu çend bu'da qebûl bikî ha. Fel mana ennehu lew lem yuced bu'dun yeşmilu ala tilke ziyadatî eger mewcûd nebe lewecebe en yekûne hunake bu'dun la yehsulu ma fîhî mine ziyadatî fî bu'din axere. Eger mewcûd nebe bu'dekî ku şamil tê li ser temamê wan ziyadat eke ku tune be, wacib e en yekûne hunake bu'dun. Îca wê gavê boştakî din e ku la yehsulu ma fîhî mine ziyadatî ew tiştê ku hasil dibe tê de ziyadata la yumkînu lewecebe en yekûne hunake bu'dun la yehsulu ma fîhî mine ziyadatî La yehsulu fî bu'din axer. Ew tiştê ku di vê bu'dê de di bu'dekî din de çênabe. Yanî ez wina yanî bu'dekî me yê me ku bu'dekî ku şamilî ser temamê ziyada de tê ku ew ne durist be gere bu'dekî hebe ku tê de van ziyada de nên tinin. Tune be hinkî tiştekî din tiştekî ayrî ca hebe. We hîneyêzîn La yucedu bu'dun fewqe zalikel bu'di. Gere wisa bu'diyetekî wekî ser ha wî daha zêdetir mestir tune be. Ê ku wê gavê tune be feyekûnu îmkanul eb'adil mefrûdetî beynehuma mehdûden bi heddîn muayyenîn. Wê gavê îmkana eb'adê ku em bibêjin teqdîr dikin. Di navbeyna van bu'diyeta de digere di navbeyna wan de jî hudûdekî hebe. Mehdûdê bi hedekî bellî bin. Ku la yumkinu en yucede ma huwe ezyedu minhu. Wisa hudûdkî hebe yanî ku ji wî zêdetir tune be. Di navbeyna van van bu'da de. He. Yê di navbeyna wan de jî hudûdkî yanî ku ji evan bu'da qene hê nekevin nava hevdû. Erê. Tiştî wisa tune ha. Belê. Qewluhu. Belê. Feyekunu innema yumkinu wucudul bu'dil müştemili ala mahdudin min cümleti gayril mahdudi ellezî fil kuvve. Belê. İnnema yumkinu wucudul bu'dil müştemili ala mahdudin Ew bu'da ku şamilê ser mehdûdekî tê yanî ser bellî miqdarekî bellî em bên kîlometrekî diyelim. Ew ya ew bu'da ku muştemilê ela mehdûdîn min cumletî xeyril mehdûdî. Ew evê ku şamilê ser mehdûdê tê ew jî ew jî ji xeyrê mehdûdê ye. Çawa yanî? Yanî em bêjin Dunya şamlê kura erdîye şamlê ser mehdûdê tê û erdî tebeliyê. Ev kura erdiye jî ji xeyrê mehdûdê ye. Erê. Yani we lazim e ev tiştê ku ebadê ku bu'da ku şam zalike bu'du feyekunu imkanul innema yumkinu wucudul bu'dil müştemili ala mehdudin ku ew jî min cumletî xeyril mehdudî Ellezî fil quwwe yanî ku di quwetê de heye gere ew jî ji wî be yanî ku ne ji wî be bile yanî bi xwe bi xwe tiştî wisa tune ye. Ez olan yanî xeyrê Yanî wa mehdude dibê. hene. He. Yanî dibê yelzemu min zalike en la yucede bu'dun mühtemilun illa ala mehdudin mahsurin mutenahin min cümletil eb'adil gayril mütenahiyeti elleti hiye mevcudetun bil kuvve. Belê. Yani dibê ki lazim tê ji vî kirhanêka yelzemu min zalike en la yucede bu'dun müştemilun ala müştemilun illa ala haddin mahsurin mütenahin adedin mahsurin mütenahin. Belê. Her budekî ku hebe îla gere şamilê li ser ededekî mehsûrê ku ji dawiya wî tê, ew jî ji ji wan ebadê xeyrê mitenahiyê ku yanî di quwa wan de ye ku hebin. Bîzat heye tune em nizanin. Quwa wan e hebûn yanî evana jî ji wan in. Yani em bêjin asîman hudûdekî ye diqede, erd hudûdekî wî heye diqede, uzayî hudûdekî wî heye diqede. Evana tev jî ji wî hudûdê ku demekî navî xeyrê mitenahî tê gotinê ji wî yê. Yani van evê mehdûde ji ê xeyrê mitenahî hatine no? A wisa divê ha? Eger Ew wisa xeyrê mitenahî bil yani di quwa di quwê de ku hebe tiştî wisa. Erê ha ji xwe tiştî wisa tune yani bil quwe em divên ha. Ê wê gavê feyesîrul bu'du beynel imtîdadeyni mehdûden fî tezayudî. Ew bu'da di navbeyna du xeta de û ew jî dibe mehdûdê fî tezayudî. Mehdûdê inde heddin la yetecawezu fîl îzamî. Inde heddin la yetecawezu fîl îzamî. Yanî ey were aşamaka wisa ku indî zêdeyî wî di mezinayî de çênabe. Tevî hedekî da bisekinî yanî jî pêra zêdetir tan nav. E îda îda kane wexta ku be ev boşlix li îmkanî îda kane li îmkanî li ebad letî tufredu beynehuma nihayetun. Wexta ku îda kane li îmkanî li ebad letî tufredu beynehuma di navbeyna Wan da sonucekî hebe, wecebe en yentehiyel bu'du beynehuma, nabeyna wan her du îmtîdadata da, îla bu'dîn, ew întiha wan bibe bi bu'dekî, la yucedu ma huwe a'zemu min. Ew întiha wan biqede bibe li bu'dekî ve ku ji wê bu'dê daha meztir tune, ew ê bi wan biqede. Çunkî evê bu'da mehdûde di eva xeyrê mehdûde ye de, eva xeyrê mehdûde jî yanî gere were aşamaka wisa ku endî raserê wê ji wê meztir tune. Tune be, yanî ji wî meztir tune be. We hinake yenqeti'u. Wê gavê la muhalete yenqeti'ul îmtîdadan, ew her du îmtîdadê me diqedin, wela yenfedanî ba'dehu, piştî ma huwe el-a'zem da, daha ji wî pê ve derbas nabe. Yanê demekî ev uzay li di selcikî a wisa dixwaze bêje ha. Uzay li Yani sekine ha. Yani îza intaha îla bu'din la yucedu a'zame minhu ê feqed wecebe înqita'u. Ê rast e. Yani sol endî ji wê meztir tune, ji wê wê de tune ha. Di sekine ha. Di wê de ya. Belê. Amil vira bisekinin seyda. Tamam ez olam. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Ya na ve ya. Wala ez.